Helo, a croeso i'r ail sesiwn troseddeg sy'n cael ei gyflwyno chi gan e-ysgol. Fe enw I yw Mr Eirin Maddock Jones a dwi'n neud y cyflwyniad yma fel cyfres o 3 o gyflwyniadau ar gyfer e-ysgol eleni. Ni wedi wneud y gyntaf, ni wedi edrych ar 3.3, sef disgrifio'r cyfyngiadau sydd ar asiantaethau o ran y rheolaeth gymdeithasol. Ni nawr yn troi at yr ail sesiwn, sef gwerthuso effeithiolrwydd asiantaethau o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Felly 3.3 a 3.4 yw'r ffocws. Nawr, yn ystod y wers yma, mi fyddwn ni'n gwerthuso effeithiolrwydd asiantaethau nawr. Gair allweddol fan hyn yw gwerthuso. A mae gwerthuso wrth gwrs yn golygu bod ni'n edrych ar cryfderau a bod ni'n edrych ar beth yw'r cyfyngiadau neu beth yw'r gwendidau sydd gan yr asiantaethau hyn. Gan ganolbwyntio ar ei heffeithiolrwydd. Pan mae hwn yn dod fel cwestiwn, mae fel arfer yn gwestiwn 6 marc os nad 9 marc yn dibynnu ar faint o asiantaethau maen nhw'n gofyn I chi edrych arno fo. Felly byddwn ni'n edrych ar yr asiantaethau yn ei tro. Ac wrth gwrs, pan dyn ni'n sôn am cryfderau'r asiantaethau yma, beth maen nhw'n dda yn efo, a mae rhaid ni ystyried hefyd bod ni wedi gwneud gwaith eisoes ar beth yw rôl yr heddlu, beth yw rôl y carchardai, beth yw rôl gwasanaeth braf, beth yw rôl y CPS, a beth yw rôl y gwasanaeth braf. Di eisoes wedi edrych ar hynny. So fe allwch chi ddod mewn ar gwaith chi'n gwybod am hynny I mewn I hwn hefyd. Felly mae rhaid ni ganolbwyntio ar beth yw y cryfderau, a beth yw y gwendidau, neu beth yw y manion I wella. Nawr, pan mae'n dod at heddlu wrth gwrs, maen nhw mewn sefyllfa lle dyn nhw ddim yn gallu ennill mewn gwirionedd. Pan mae heddlu yn ei camgymeriadau, mae'n mynd I ymddangos ar y wasg bron yn bod yn syth. Mae'n un o'r swydd yna, lle mae rhywun yn ei camgymeriadau, mae'r sylw sy'n cael ei roi nhw, y ffocws yn dueddol o parddio llu I gyd gyda'r un problemau. Ond mae rhaid ni gofio bod nhw yn gwneud gwaith pwysig iawn. Fel chi'n gweld y sleid fan hyn, maen nhw'n gwneud gwaith pwysig iawn yn y gymuned yn atal troseddu. Mae rheolaeth y gan, wrth gwrs, wedi glisnodi gan PACE yn 1984. A maen nhw'n gallu, wrth gwrs, arestio, ymchwilio a ymateb I droseddau a'ch atal chi, a'ch cwestiynu chi. Maen nhw'n gallu cadw aelodau o'r cyhoedd yn ddiogel hefyd a taclo ymddygiad gwrth gymdeithasol. Ac yn aml iawn, dyn nhw ddim yn cael y clod maen nhw'n heiddi am y math yna beth. Nawr cofiwch chi, mae yna rai dyddiadau sydd yn mynd yn ofer weithiau'n calendar y flwyddyn. O'ch chi'n gwybod enghraifft Medi 24, bob blwyddyn yw diwrnod cofio heddlu. Hynny yw diwrnod cofio heddweision sydd wedi marw neu wedi cael ei hynafu'n ddrwg yn ystod gweithredu ei swydd. Can gofio hefyd na motto yr heddlu ydy, a fi gan siŵr bod fi'n cael hwn yn iawn, facta non verba, hynny yw deeds not words. A maen nhw'n aml iawn yn neud I swydd, heb unrhyw fath o glod, heb unrhyw fath o ddiolch am y gwaith anodd iawn maen nhw'n gwneud. Nawr, wrth gwrs, falle bod chi'n cofio digwyddiad erchill gyda Sergeant neu Rheimgill Matt Ratana yn cael ei saethu yn ddiweddar, heddwas oedd yn cwestiynu rhywun yn y gorsaf heddlu pan dynodd y person ar gwn oedd wedi cuddio arno fo a saethu Matt Ratana. Mae o yn enghraifft I chi o gwaith arwrol iawn maen nhw'n gwneud o ddydd I ddydd. Felly maen nhw'n gwneud gwaith bwysig iawn a mae rhaid ni sylweddoli bod yna gryfderau. Okay? Mawr y ffaith wrth gwrs bod y cryfderau ddim yn aml yn cael ei dangos ar teledu. Okay? Yr ail bongyd pwynt fan hyn, maen nhw'n rhoi rhybuddion yn gychymyn pobl I atal rhag ymddygiad gwrth gymdeithasol neu restio pobl a'u tywys o flaen y llys trwy gydweithio gyda gwasanaeth Erlyn y Goron CPS. Nawr cofiwch hefyd bod ni'n nedau penodol gan y heddlu sy'n gwneud gwaith arbennig o dda arfau, am response, ceffylau, fraud squad, anti-terror squad. Felly mae'n nifer o gryfderau. Okay? Ond y broblem wrth gwrs ydy, pan mae heddlu'n gwneud camgymeriad, mae'n mynd I ymddangos ar y wasg. Mae yna yn blaen I bawb I weld. A mae yna sawl enghraifft wedi bod wrth gwrs, lle mae effeithiolrwydd y heddlu wedi cael ei gwestiynu.
Okay? Nawr, ar y sgrin chi gweld rhai enghreifftiau. Nawr, sy'n eisiau mynongion mawr fan hyn oherwydd, wrth gwrs, sy'n amser chi ysgrifennu storis o beth sydd wedi digwydd neu math yna beth. Ond mae'n wastad yn syniad da i ddod mewn gyda y rhai esiamplau. A y esiampau sy'n dwy'n i gof a sydd yn y llyfrau textbooks ac yn cael ei amgrymu gan cybac, wrth gwrs, ydi pethau fel llofruddiau Stephen Lawrence yn 1993. A ffordd gyfer hwnna i drin. Fe feirniadwyd y heddlu bod nhw ddim yn effeithio, bod nhw heb casglu'r tystiolaeth i gyd o ddangen, bod nhw ddim wedi cymryd achos o ddifrif, bod nhw wedi cynllwynio gyda'r teuluoedd, bod nhw'n defnyddio system technoleg wybodaeth o ddim yn addas i bwrpas yn ystod y ymchwiliad, bod nhw wedi gwneud cyfwyngiadau arwynebol gyda'r pobl oedd wedi cael eu cyhyddo neu wedi cael ei amau o lofruddio Stephen Lawrence. A doedd hwn i gyd mas, wrth gwrs, yn adroddiad McPherson yn 1999 oedd yn cyhyddo'r heddlu o hiliaeth sefydliadol, institutionalised racism. Felly, wrth gwrs, mae nifer o newidiadau wedi dod i'r llu heddlu yn sgil yr adroddiad yma. Ond dyna un enghraifft i chi o heddlu yn cael ei beirniadu'n hall am ei diffyg effeithiolrwydd nhw wrth weithredu eu gwaith. Enghraifft arall sy'n eich llyfrau gosod, eich textbooks, ydy llofruddiaeth y fferm cwn bach yn 2014, pan nath John Lowe oedd yn 82 ar y oed ar y pryd yn ei seithi a lladd aelodau o'i deulu, Christine Lee a Lucy Lee. Nawr, mi oedd John Lowe yn berchen ar ddrilliau, ac fe gymerwyd y drilliau o ddiwrtho gan y heddlu oherwydd bod nhw wedi cael cwyn gan aelodau'r teulu, bod nhw'n amau bod o'n mynd i defnyddio drilliau hyn ar gyfer gweithredu'n droseddol. Fe wnaeth y heddlu gymryd ei gynnau i drilliau i ffwrdd ono fo, ond mi wnaethon nhw roi o nôl iddyn nhw'n diwedd, a fe gafon nhw'n beirniadu'n hall am hwnna. So yna enghraifft arall o heddlu efallai ddim yn bod yn effeithiol, fel wedodd ei ferch ar y pryd. John Lowe pulled the trigger, but it was the Surrey police that put the gun in his hands. Okay? So fel chi'n gallu gweld, mae yna llu o gwestiynau gan ei codi fyny ynglyn â pa mor effeithiol ar heddlu. Fe gafodd John Lowe i ddedfrydu i 25 mlynedd yn y carchar o'r llyfruddiaethau hyn, a nath o farw yna ni 2018, os dwi'n cofio'n iawn, yn 86 oed. Felly, mae hwnna esiampl arall i chi o cwestiynau'n cael ei gofyn ynglyn â pa mor effeithiol ydy'r heddlu wrth weithredu. Nawr, hefyd yn eich llyfrau gosod, textbook, mae gyda chi digwyddiadau crwm yn cael sylw pan gath y heddlu, a dwi'n dyfynnu to eu cyhyddo, o bod na'n effeithiol a'r geiriau cafodd ei ddefnyddio oedd dereliction of duty yn 2017, pan naeth teithwyr, travellers, ddod i Crwm ac achosi pob math o gam fyhafio, agweddau bygythio iawn tuag at trigolion Crwm, cyhyddiadau eu bod nhw wedi dwy'n treisio mynd mewn i tafarndau, dim yn odro bwyd, odro diodydd, a dim yn talu amdano nhw, a mynd allan o'r siop heb dalu. Hefyd mynd mewn i un siop yn benodol a dwy'n o'r siop, mwy na lai lladrata yn helaeth o'r siop, 4 gwaith mewn un dydd. A dim heddlu o gwmpas o gwbl. Nawr, wrth gwrs, mae heina yn ddigwyddiadau mawr unigol. Right? Ond pan mae heddlu, wrth gwrs, yn gwneud camgymeriadau, maen nhw'n dieddol o cael llawer iawn o sylw. A ni wedi gweld hynna'n ddiweddar iawn, wrth gwrs, gyda problemau gyda'r heddlu metropolitan. A cyhyddiadau fan hyn yn pa mor effeithiol yw'r holl broses o benodi heddweision, a bod nhw'n penodi heddweision sydd ddim yn addas i'w swydd. Dwi'n yn siŵr os ydych chi'n gallu cofio pwy yw'r ddau yma, ond PC Wayne Cousins yw'r un ar y chwith, a dwi'n yn gwybod os ydych chi'n cofio, fe nath o'n lofruddio Sarah Everard yn ddiweddar iawn. 2021. Okay? So, a mi oedd ganddo fo gefndir eitha rhywiol wiredig, sexually deviant, a pobl yn gofyn cwestiynau, sut nath boi fel hyn llwyddo i ymuno gyda'r heddlu yn y lle cyntaf, pa mor effeithiol ydy prosesau nhw o
o recrwtio a chadw heddweision. Wrth gwrs, y llall fan hyn ydy PC David Carrick sy'n dal I ffôn lan. Wrth gwrs, gath ei gyhyddo o 24 achos o dreisio feip, ond 49 o droseddau'n gyfan gwbl. Oedd yn mynd ar Badw a Tinder yn cwrdd â'r merched ma gan I treisio nhw. Eto heddwas oedd yn gweithio i'r heddlu ar y pryd. Maen nhw'n cael eu portreadu wedyn yn y wasg, wrth gwrs, a mae hwn yn rhoi enw drwg i'r heddlu. A mae'n rhoi enw drwg ynglyn â pa mor effeithiol ydy'r proses recrwtio, pa mor effeithiol dyn nhw'n gwneud I gwaith yn Croma, pa mor effeithiol dyn nhw'n gwneud I gwaith gyda John Lowe. A really, mae holl effeithiolrwydd y heddlu'n cael ei gwestiynu oherwydd materion fel adroddiad McPherson. Na, mae yna eraill allwch chi ddod mewn fan hyn sy'n faterion cyfoes fyddwch chi wedi gwneud falle erbyn hyn ynghyd-destun eich gwaith cwrs. Yn wedi y gwaith cwrs pan ydych chi'n gwneud yr unedau onla yna lle ydych chi'n edrych ar camwynyddu cyfiawnder ac yn y blaen. Okay? So, da ni'n gallu meddwl am bethau eraill fel achos Jill Dando, Jeremy Bamber, Hillsborough, wrth gwrs, yr un newydd o mas nawr. Okay? Ffaith bod y heddlu jyst yn gwneud gymaint o gamgymeriadau. Ond I raddau dwi'n teimlo'n sori amdanyn nhw oherwydd, mae mab fy hun yn bwysman I ddechrau off, ond hefyd, wrth gwrs, unwaith mae rhywbeth yn digwydd sy'n ynghlwm gyda heddwas, mae'n gwerthu papurau newydd. Okay? So bron o bod, lle chi weid bod cam ymddwyn ymysg y heddlu neu aneffeithiolrwydd heddlu erbyn hyn yn destun siwt gymaint o sylw yn y wasg, mae'n dod rhyw fath o panic moeson, bod rhywbeth intrinsically yn bod gyda'n heddweision ni a gyda'r system heddlu. Nawr, mae yna faterion dadleuol eraill, wrth gwrs, sy'n codi cwestiynau ynglyn â pa mor effeithiol ei heddlu, 48 achosion heddlu yn dod I ben heb arestio unrhyw un. Mae hwnna'n gyfradd eitha isel mewn gwirionedd, so sy'n codi cwestiwn, pa mor ffeithiol ydyn nhw os dim ond llai na 48% o achosion sy'n dod I ben gyda arestio rhywun, so mae 52 o bobl, 52% o droseddau sy'n cael ei adrodd I heddlu ddim yn arwain at neb yn cael ei arestio gwbl. 11% o achosion sy'n arwain at cyhyddiad. Felly mae hwnna'n hyd yn oed yn llai, so 11% sy'n arwain at cyhyddiad, a wedyn mae nifer sy'n dod I ben heb arestio cyhyddiad yn fwy na hynna. Mewn achosion o difrod troseddol criminal damage a cynnau tân yn fwriadol arson, 68 achosion wedi cael heb arestio unrhyw un. Felly mae hwn yn codi cwestiynau. A wedyn wrth gwrs y cwestiwn mawr ydy heddlu'n dod yn fwy effeithiol neu'n llai effeithiol. Mae hwn hyru'n ni'n dibynnu ar pwy ydych chi'n gwrando arno fo. Os ydych chi'n cofio hyn o bosib eich gwaith 1.5 yn eich gwaith cwrs yn flwyddyn 12, sef ffigurau data troseddu. Os ydych chi'n gwrando ar olwg troseddau Lloegr a Cymru, the British Crime Survey of England and Wales, mae troseddau'n lawr 7%. Sy'n falle'n awgrymu bod heddlu'n effeithio iawn yn atal troseddu. Ond ar y llaw arall, mae ydych chi ONS, Office for National Statistics, sef ystadegau swyddfa gartre, yn dweud bod troseddau fyny 10%. Nawr, da ni'n gwybod o'n gwaith cwrs bod y ffordd maen nhw'n casglu tystiolaeth mae'n tipyn wahanol. Right? Ond mae'n codi cwestiwn ynglyn â effeithiolrwydd y heddlu pan da ni ddim really siŵr am ffigwr tywyll troseddu. Okay? So, nifer o gryfderau gyda heddlu, nifer fawr iawn o gryfderau, dwi wedi sôn amdano fo, ond nifer o gyfyngiadau sy'n hynny yw, nifer o bethau sy'n codi cwestiwn ynglyn â pa mor effeithiol ydyn nhw. A mae digon o siamplau gyda chi, digon o siamplau, peth pwyaf pwysig i rhoi ar y siamplau yna, ond dim rhoi gormod o fanylder, okay? yn peidiwch adrodd stori ynglyn â beth digwyddodd. Ffocws fan hyn ydy pa mor effeithiol, right? Gwerthuso pa mor effeithiol. So ar y cyfan, fyddwn ni'n dadlau bod y heddlu yn gorff effeithiol iawn, ond yn anffodus, gan bod o'n gorff cyhoeddus, pan mae broblemau yn dod i'r amlwg, right? Pan mae ddigwyddiadau yn dod i'r amlwg sy'n parthio'r holl llu yn wedi beth sy'n digwydd yn diweddar gyda PC Cousins a Carrick na. Okay? So, ymlaen i gwasanaeth Erlyn y Goron. Nawr eto, fyddwch chi wedi astudio hwn yn eich gwaith cwrs, mae'n uned cyfan ar hwn yn eich gwaith cwrs, felly chi'n ddylech chi fod yn gwybod y cryn dipyn am y cryfderau,
Okay? So maen nhw'n gwneud llawer o waith yn edrych ar ôl dioddefwyr troseddau. Maen nhw'n helpu pobl sydd wedi dioddef gyda cawnsela a'i harwain nhw tuag at y ffordd i wella ac i ddod dros y drosedd maen nhw wedi gofod dioddef. Maen nhw'n paratoi achosion llys manwl iawn, chydig iawn achosion llys, maen nhw'n erlyn sydd ddim yn llwyddo. Okay? Maen nhw'n gweithredu prawf bydd y cyhoedd, ni'n cofio hwnna gobeithio yn gwaith cwrs, okay? Prawf bydd y cyhoedd, a maen nhw'n gwneud y prawf tystiolaeth hefyd. Okay? So maen nhw'n gwneud gwaith da iawn yn paratoi achosion llys. Nid ar hanner chwarae, maen nhw'n troi fyny yn y llys i gynnal ei reolaeth achos. Right? Maen nhw'n gorff sydd ar gael ei heddlu 25 awr diwrnod, 7 diwrnod yr wythnos, mae'n hyd yn oed CPS Direct, a maen nhw'n 365 dydd y flwyddyn i gynorthwyo y system gyfiawnder troseddol. Okay? Fel mae'r sgrin yn dangos chi, mae'n gorff annibynnol, dwi ddim yn cael ei ddylunwadu gan gyrff allanol na'r llywodraeth. Okay? So fe gael ei sefydlu yn benodol i wneud yna, i wneud y system yn fwy teg. Right? Erbyn nhw'n cydweithio gyda'r heddlu, a mae swyddfa gyda nhw'n gorsafoedd heddlu, maen nhw'n gorff annibynnol. Okay? Felly maen nhw'n gweithredu yn dros, nid yn unig dioddefwyr, ond dros troseddwyr hefyd, cos maen nhw'n dilyn, fel chi'n gallu gweld y sgrin, y model trefn briodol. Maen nhw'n trio neud siŵr bod yr actual achos sydd yn troi fyny yn y llys yn un teg, a bod y troseddwyr yn wirioneddol yn cael ei cosbi am y trosedd. Ond os ydych chi'n ddieog, na nhw ddim arwain yn dilyn yr achos ymlaen. So, mae yna nifer o gryfderau i'r CPS, a dim ond eich chi edrych ar y llwyddiant o ran pobl sydd yn llofruddio. Right? So, mae cyfradd llwyddiant hynny yn gryf iawn. A ffaith mae CPS yn gweithio'n really agos iawn gyda gwyddonwyr forensic, gyda SOCOs, yn cydlynu gwaith y pobl hyn, a wneud siŵr bod yr achos, os mae achos yn dod o flaen llys, bod y mwy na lai yn watertight, okay? A bod nhw'n mynd i fod yn llwyddiannus. Right? Now, yn anffodus, fel pob corff sydd yn y llygad y cyhoedd, public eye, dwi'n siŵr os bod yna'n actually'n derm, ond fel pob corff sydd yn gyhoeddus a mae'r cyhoedd yn gwybod amdano nhw, pan maen nhw gwneud camgymeriad, pan maen nhw cwestiynau'n gael ei codi yna pa mor effeithiol ydyn nhw, maen nhw'n dieddol o fod yn rhai cyhoeddus iawn, ac yn rhai sy'n ymddangos ar y teledu neu ymddangos yn y wasg. Now, ni wedi wneud yn barod yn 3.2 y ffaith bod nhw yn wynebu problemau riannol mawr. Okay? Nes i sôn am hynna gyda'r heddlu, a dwi wedi sôn am hynna CPS. So, efallai bod y ffaith bod pobl yn cwestiynu effeithiolrwydd nhw, mae rhaid ni gofio hynna'n cyd-destun y toriadau sydd wedi bod yn cyllid y CPS a cyllid y heddlu yn ystod 10 mlynedd diwetha. Allwch chi ddadlau, mae'n dibynnu lle mae'ch gwleidyddiaeth fan hyn, o ystyried faint o toriadau sydd bod, a faint o gyfyngiadau sydd arnyn nhw fel welon ni'n y wers diwethau, maen nhw'n gorff rili hynod effeithiol i feddwl problemau mewn nebu i trio wneud i gwaith yn iawn. Ond pan mae camgymeriad yn digwydd pan mae cwestiynau'n cael ei codi, a maen nhw'n cael ei codi wrth gwrs, Abu Hamza yw'r boi chi'n gweld gyda'r hook fan hyn, mae hwnna eto yn eich gwerslyfrau. Gath y CPS i beirniadu bod nhw'n gwrthod erlyn cleric Muslemaidd eithafol yma, bod nhw'n gwneud areithiau ymfframychol iawn, wnaethon nhw wrthod ei erlyn o, a wrthod i allfudo fe o Brydain, oherwydd bod nhw'n ofni amharu ar ei hawliau dynol o. Ac oedd pobl yn gofyn, beth am hawliau dynol ni? I'r boi mae'n sefyll fyny ac yn dweud beth am hynny. A gafodd y CPS ei beirniadu'n fawr iawn, yn hall iawn, bod nhw ddim wedi cael gwared a Abu Hamza yn gyflymach. Na eto, bydwch adrodd stori, ni wedi gwneud y pwynt, okay? Sy'n eisiau adrodd y holl stori fan hyn, achos chi'n gwastraffu amser. Right? Eto gafodd ei effeithiolrwydd nhw i cwestiynu yn achos damil o'n y teulu. Mae'n siŵr bod chi wedi dros draws hwnna yn eich gwaith cwrs yn wedi gen unedau ola. Damil o'n y teulu yn ofryddio mewn bloc o fflatau yn Peckham, os dwi'n cofio, yn Tachwedd 2000. A fe nath CPS yn yr achos yma byddwn ni'n dadlau cawlach o'r ymchwiliad. Okay? Ac yn y diwedd, cafodd y llofruddwyr honedig, na ddim enw nhw, oedd nhw'n 13 oed ar y pryd, wnaethon nhw wynebu cyhyddiad o dyn laddiad yn y diwedd.
Okay? Dinladdiad, manslaughter, yn ytrach na llofruddiaeth, sef beth oedd y pobl eisiau yn yr achos yma. So llawer iawn o gwyno bod y CPS ddim wedi wneud yr achos yn digon manwl. Nawr, chi'n gwybod mwy o stori na hynny, os chi wedi sôn am hyn yn eich gwaith cwrs. So peidiwch a sôn am y stori a pa mor ddilys anil neu stwff ydych chi'n neud yn gwaith cwrs. Just nowch y pwynt, wrth gwrs. Mae yna cafodd effeithiolrwydd y CPS i gwestiynu yn achos damyn o teimla. Okay? Mae ydych chi hefyd yn y llun ar y gwylnod chwith fan yn siarad gyda'r frenhines, yr arglwydd Jenna, mae o'n ymddangos yn eich gwerslyfrau hefyd. Mae gath o'i gyhyddo o cam ymddwyn rhywiol, okay? Yn erbyn plant fel mae'n digwydd. Ond nath o CPS yn gyndyn iawn o'i erlyn o. Okay, efo gaethon nhw i cyhyddo o looking after one of their own type o beth, okay? Nath nhw benderfynu ni yn mynd i erlyn o, wedyn nath nhw benderfynu bod nhw ddim yn mynd i erlyn o, wedyn nath nhw erlyn o am drosedd llai, sef, dwi'n cofio iawn beth oedd dwi'n cofio beth oedd yna, ond erlyn am drosedd llai na beth oedd actually wedi wneud. So, o'na gyhyddiadau mawr bod o wedi bod yn bod o wedi cael ffafriaeth gan y CPS, okay? Bod nhw'n Oxford Eton type o bobl, a bod y CPS hefyd yn type yna bobl, a bod nhw wedi dangos ffafriaeth tuag ato fo. A CPS hefyd yn dod â tystion annibynnadwy Mae'n wedi dibynnu gormod ar dystion annibynnadwy. Oedd un o tystion o CPS yn dibynnu arno fo, gath o'i ddal gyda pornography plant arno fo ei hunan, so oedd o ddim exactly y type o witness a chi moyn troi fyny i'r achos llys yma. Hefyd gathon nhw gyhyddo, nid jyst yn achos yma, yn achos yn eraill o ysgrifennu llythyrau, yn wallus o ran iaith, sgiliau llythrennedd isel, sa'n gweld chi gwrna, cael enwau pobl yn anghywir ac yn y blaen. Right? So nifer o gwynion y top dde, mae rai fi mention o hwnna, neu fyddwch chi'n gofyn pam bod hi'n lun o'na, Ant McFadden, of the famous Ant and Dec regime. Wel, gath o'i gyhyddo Fed a Gyrru, oedd ar y ffilm, ac CPS i erlyn o, wrth gwrs, i erlyn o, ond o'n nhw'n teimlo bod y CPS ebe erlyn o ddigon. Okay? Bod nhw ddim di chwngio am fwy o gosb. So bach yn anheg, nid y CPS yn penderfynu ar gosb yna. Right? Llysoedd yn penderfynu ar gosb, ond nhw'n teimlo bod y CPS ddim di cyhyddo fo gyda rhywbeth digon difrifol. Okay? Gath o £85,000 fine, ac iddo fe, mae hwnna'n till 5 seconds a Britain's Got Talent. Okay? So nhw'n teimlo bod CPS di gwthio'n digon am y gosb uchaf yn ei erbyn o. Okay? Ydych chi doi, just doi achos arall fan hyn, just yn mention o, because mae pobl yn dieddol o cofio hyn, Paul Chambers, mewn i maes awyr. Oedd o delay ar ei flight o, a nath o weid wrth y person to the desk, you better sort your shit out or I'm going to blow this place up. Wel, nath o CPS penderfynu erlyn o wedyn am threatening am threatno chwthu fyny airport, wrth gwrs, dadl Paul Chambers bod o'n ddim yn meddwl o joke, frustration a bod dim, wel, nath o CPS penderfynu erlyn o, right? A wedyn nath o llys just tongu a mas yn gyfan gwbl. Right? So, gwastraff arian, ddim yn effeithiol iawn. A wedyn mae ddech chi John Higgins fan hyn, nath o werthu goldfish i rywun i blentyn. Right? Nath o gwerthu goldfish i blentyn. Pam nath o CPS penderfynu erlyn o am hyn? Beth oedd yn bydd y cyhoedd o ran hyn? O digon o stiongaeth iawn, beth oedd yn bydd y cyhoedd? Right? So mae nifer y gwestiynau'n cael ei gofyn fanna ynglyn â, beth maen nhw'n neud, pam maen nhw'n neud y math yma beth. Right? So, y CPS fanna chi, okay? So, digon o gryfderau, digon o siampau fanna o diffyg effeithiolrwydd. A eto mae ydych chi fwy wrth gwrs o'ch gwaith cwrs yma, achos Barry George gyda Jill Dando, dylen nhw di erlyn fe pan oedd yn enwog am dweud celwydd bod yn aelod yr SAS a bod o'n James Bond, neu bod was that a good idea, Jeremy Bamber, un peth, Colin Stagg, ydy o'n ddefnydd dda iawn o hyd i erlyn y bobl yma. Okay? A cyhoeddiadau hefyd CPS, bod nhw weithiau ddim yn erlyn pobl yn pethau iawn.
bod nhw'n mynd am achosion llai am yn arbed arian, a maen nhw'n neud siŵr bod nhw'n cael dyfarniad o eogwys, o enghraifft maen nhw wedi dwy'n car, smasho mewn I tŷ, na nhw just neud nhw am dwy'n car, ynglyn am dwy'n y car. Okay? Neu ffordd arall on. So, mae ddigon o bethau chi ddweud fanna sy'n cwestiynu effeithiolrwydd y CPS. Ond, Gwerthuso, so beth yw'r ateb? Wel, eto dwi'n meddwl fel heddlu, fel corff, maen nhw'n lled effeithiol, maen nhw'n effeithiol iawn. Ond fel corff, fel heddlu, brigad, dan, ambulance, doctors, athrawon, maen nhw'n neud camgymeriad, bwmff, maen nhw'n wasg, straight away. Right? So mae hwnna. Ond dwi'n meddwl bod nhw'n reit effeithiol ond fel y heddlu problemau high profile yn dod i'r amlwg yn dweud. Okay? Nawr, y farnwriaeth, na I ddim darllen hwn I gyd mas, ydych chi darllen hwn ar amser eich hun. Ond, wrth gwrs, maen nhw'n yn gorff effeithiol iawn. Right? Maen nhw'n farnwriaeth, mae'r system wedi bod gyda ni ys blynyddoedd a blynyddoedd. Ac mae rhan fwyaf o achosion sy'n mynd i'r llys ac lle mae dedfryd yn cael ei roi, mae'r dedfrydau'n cael ei derbyn. Okay? Mae'r dedfrydau'n cael ei derbyn. Na, os mae yna unrhyw gyhuddiad o ran effeithiolrwydd y farnwriaeth, credwch neu beidio, peidio i'r ateb fel arfer, y broblem ydy bod nhw'n cael ei gyddo fod yn rhy hael, too generous. Okay? Hynny yw bod pobl ddim yn mynd i'r carchar am cyfnodau digon hyn. Hynny yw, di dedfrydau ddim digon llym. Okay? So mae nifer o gyhuddiadau yn erbyn y llys fan hyn, right? Bod nhw ddim digon llym gyda pobl. Nawr, fe chi'n gallu gweld ar y sgrin hefyd, cwpl o esiamplau hefyd, lle mae llysoedd, barnwyr yn benodol, wedi cael ei beirniadu a fod allan o gyswll gyda'r byd go iawn. Allwch chi ddarllen hyn ar amser eich hun I fi gael arbed amser fan hyn rhag bod fi'n gwneud hynny. Ond, y cwyn ydy bod barnwyr yn rhy hen, ddim yn deall cymdeithas, okay? Bod nhw wedi cael ei addysg yn breifat, so dyn nhw'n deall bywyd go iawn, a bod nhw'n ddynion. Okay, so mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi cael ei lefelu ni herbyn nhw ers sawl blwyddyn erbyn hyn. A mae yna gamau wrth law I geisio newid hynny'n wedi gynghyd-destun, nid jyst barnwyr, ond y nadon hefyd. Mae yna alwad mas am y nadon nawr, magistrates sydd bod llawer iawn mwy ifanc a llawer iawn mwy fel rhan o'r gymdeithas. Mae yna broblemau eraill ynglyn â effeithiolrwydd nhw. Ydyn nhw'n cynrychioli pawb? Ydyn nhw'n wir yn deall beth sy'n digwydd yn gymdeithas? 29% o farnwyr yn sy'n fenywod. 29%. 7% sydd yn dod o gefndir ethnic sydd ddim yn wyn. Okay? Mae hwnna'n eitha isel. A fyddwch chi'n ystyried, fyddwch chi rhaid I chi ystyried bod hwnna'n cwestiynu effeithiolrwydd neu dealltwriaeth nhw o materion I wneud gyda problemau mae lleiafrifoedd ethnic yn ei wynebu. Okay? Hen hefyd oherwydd bod yr oed reteiro yn ddeo yn 70-75. Okay? 141, chi wedi gweld y sneud fanna, 141 o ddedfrydau wedi ymestyn yn 2016. Okay? Ac os beth sy'n ei hynna'n fwy amlwg nawr ydy, mae yna nawr corff o'r enw Criminal Case Review Commission, comisiwn arolygu achosion troseddol, dwi'n meddwl dwi'n Gymraeg, Criminal Case Review Commission, sef corff penodol sy'n edrych ar dedfrydau. Okay? So, fi allwch chi weid, ydy mae barnwyr a llysau'n gallu bod yn effeithiol, oherwydd bod hwnna ar gael. Os mae yna broblem yn codi, wel mae Criminal Case Review Commission yn edrych arno fo ac yn cywiro camgymeriad yna. Mae fel chi'n eich papur exams fe. Os ydych chi'n mynd hapus gyda marc, chi'n gallu gofyn efo gael ei arfarcio. A mae'n cael ei arfarcio, wedyn, so mae sy'n dangos pan mae problem yn codi yn y system, mae'n gallu cael ei ddatrys yn go gyflym. Okay? So dyna'r farnwriaeth I chi o ran a mor effeithiol ydyn nhw. Eto, byddwn ni'n gweud yr ateb ydy lled effeithiol. Mae system gyfreithiol gyda ni's blynyddoedd. Okay? Mae system llysoi gyda ni's blynyddoedd. A fel arfer, fel I mwyafrif o bobl ym Mhrydain, mae hygrededd eitha uchel gyda fo. Pan mae pobl mynd I llys, mae hygrededd yn nhw yn beth sy'n digwydd y llys, y trem sy'n digwydd yna, bydd trem briodol, neu bod nhw'n dillchioli troseddau, cyfuniad o ddau yna, bod ein system farnwriaeth ni'n yn eitha da. Nawr, cwestiwn arall ydy,
pa mor effeithiol ydy y system rheithgor o fewn y system farnwrol. Okay? Ydych chi'n trysto 12 o bobl, just pobl arferol o cyhoedd i wrando achos difrifol iawn a dod fyny gyda'r penderfyniad cywir. Okay? Unig esiampl hwnna falle fydda Colston, statw Colston gallu daflu mewn i'r afon yn Bristol. Nath y pobl gyfadde bod nhw wedi tynnu'r statw, oedd y boi'n afo bod yn berchenog caethweision, nath y bobl ymosod ar y statw a'r tyngedi a twnglu o fewn i'r estuary neu i'r dŵr. A nath nhw gyfadde bod nhw'n gwneud o, ddim lot llai nhw'n gallu gwneud, oedd ar y tyngedi. Ond nath y rheithgor ffindio nhw'n ddi-eog. Right? Ond nhw'n bendant yn eog, ond rheithgor ffindio nhw'n eog. So mae cwestiwn, ond falle bod nhw'n dangos bod nhw'n effeithio fe. It's the right thing to do falle. Mae'n angen edrych, mae'n angen i chi. Okay? Right. So mae da ni nawr carchardai. Okay? A mae'n gorff effeithiol iawn. Ydig iawn os o gwbl o garcharorion sy'n dianc o carchar. Os chi'n cofio na un achos blwyddyn diwetha, na ddim enwi'r person, ond fe nath o guddio dan yng Nghori a dianc, a mae'r ffaith bod, basically manhunt enfawr wedi bod am y gŵr hyn am wythnos cyn bod yn cael ei ddal, yn dangos pa mor anaml mae rhywun actually yn llwyddo i ddianc o carchar. So rhan, be maen nhw'n gwneud, maen nhw'n gwneud swydd da iawn, ynddo nhw. Os ydych chi feddwl am nodau cosbi, o beth arall ydych chi'n gwneud fel rhan o'ch gwaith blwyddyn 20, o ran dial, mae'n dial, ynddo. Maen nhw'n ffeithio iawn yn diolch, maen nhw'n cymryd eich chyddid i ffwrdd, maen nhw'n cadw chi yn y jail. So chi'n cael mwy o ffeithio na hynny, dyna'i job nhw. Right? Cadw pobl yn y jail, they do it very well. Dyw pobl ddim yn dianc o'r carchar yn aml. Ad-sefydlu is another issue, dawn ni'n ôl at hwnna, gallen nhw i ad-sefydlu. Ataliaeth, bosib, dwi'n eisiau mynd i carchar. Right? Mae'n dan chi. Gwneud yn iawn, wrth gwrs, amddiffyn y cyhoedd bendant. So pam nhw yn y carchar, mae carchar yn gweithredu'n dda iawn o ran amddiffyn y cyhoedd. Maen nhw'n gwneud gwaith hynod effeithiol, 90,000 o bobl yn y carchar erbyn hyn, 123 o garchardau yn Cymru a Lloegr. Felly, o ystyried y swm o waith sydd gyda nhw, maen nhw'n gwneud gwaith arbennig o dda, maen nhw'n gweithio ar system economy tocyn, incentives and earned privileges ydy IAEP na. Os ydych chi'n behafio, chi'n cael mwy o tyngedi, mwy o amser i ymarfer, mwy o gyswllt gyda ymwelwyr, hyd yn oed lleihad yn eich dedfryd, neu yn eich faint amser chi'n gwario yn carchar. A maen nhw'n gwneud gwaith da, falle yn gweithredu'r math yna systemau ac yn cael carcharorion fel arfer i fahafio. Okay? Maen nhw'n cynnig cyrsiau ad-sefydlu, maen nhw'n cynnig cyrsiau fel triniaeth tymer, CBT, maen nhw'n dysgu sgiliau. So, mae'n nifer o bethau positif am carchar, wrth gwrs, which byddwch chi wedi wneud yn rhan eraill o'ch cwrs. Right? Ond, bydwch chi gwario gormod amser yn sôn am be maen nhw'n wneud, jyst pa mor effeithiol yn nhw'n. And generally, maen nhw'n eitha effeithiol. Now, lle mae carchardau, wrth gwrs, yn cael ei beirniadu, ydy, maen nhw'n canolbraddu, dwi ddim yn gweithio. Okay? Mae cyfraddau ail-droseddu ym Mhrydain yn enfawr. Right? Now, mae yna bach o data fan hyn ar y sgrin i chi, ond allwch chi ffindio data sy'n dweud gymaint o wahanol bethau pan mae'n dod ail-droseddu. Right? Data ynglyn â troseddau penodol, data ynglyn â yn general i faint o bobl sy'n ail-droseddu ac yn y blaen. Right? So, ond fe chi drweld, y mwy amser chi'n gwario yn y carchar, y lleia tebygol ydych chi o ail-droseddu. Os chi'n trin y llai na 12 mis yn y carchar, mae 59% o bobl sy'n yn ail-droseddu. Okay? So, mae ail-droseddu yn rhywbeth ydych chi wedi cyfro mewn cryn dipyn o sylw yn blwyddyn 12 a nawr yn blwyddyn 13. Okay? So mae'n sicr, so byd i'r gwaith gomlaen, so mae y cwestiwn mawr yn y carchardau ydy, dwi ddim yn gweithio. Hynny yw, os ydych chi'n sôn am effeithiolrwydd, mae'n chi feddwl am beth yw'r job nhw, o'r job nhw ydy, maen nhw'n pobl yn ei carchar, maen nhw'n cael ei ad-sefydlu mas o carchar, a dyn nhw'n mynd o'n mewn. But that's clearly not happening. Right? So, fallwch chi gwestiynu, wrth gwrs, pa mor effeithiol y carchardau. Falle bod hwnna bach yn anheg hefyd, cos mae yna fwy na jyst carchar yn involved gyda stopio pobl ail-droseddu, os e. Right? A mae hwnna'n beth falle i wneud mwy gyda cymdeithas i fod yn deg i carchardau. So, mae ydych chi llu o broblemau, wrth gwrs, allwch chi sôn amdano fo, pa mor effeithiol yw carchardau.
adroddiadau diri am cyffuriau mewn carchau, ymosodiadau. Os na i roi ystadegau 2023 i chi, achos mae gennych chi examples fyna sgrin 2016 terfys yn Birmingham, Tefys Mount, mae gennych chi carchau Bedford Riot fanna hefyd. So, yn hanesyddol, mae ydych chi lot o derfysgoedd wedi digwydd. Ddim yn ddiweddar iawn, ond mae ydych chi derfysgoedd wedi digwydd 2016, 2017, okay? Ond os o'n i edrych ar data 2022-23 ymosodiadau staff, 13% yn uwch, okay? 2,200 o ddigwyddiadau. Mae'r cyfradd ymosodiadau ar garcharorion, mae 285 ymosodiad ar bob 1,000 o garcharorion. So mae'n eitha uchel. Mae'n lan 9% o Mehefin 2022 i Mehefin 2023. Mae yna 304 o bobl wedi marw yn carchar rhwng Mehefin 2022 a Mehefin 2023. Okay? 92 o heina yn hunanladdiad. Right? Sydd fyny 24%. Mae hwnna'n enfawr. Right? Mae 64,348 yn o ystadegau swyddfa gartref, which dwi edrych yn efo ddoe, wedi hunan newidio. Mae hwnna'n ffigwr anhygol. Okay? Felly mae'n amlwg, o ran, cadw pobl yn jail, maen nhw'n effeithio iawn, ond o ran gwella pobl, o ran edrych ôl i iechyd nhw a'i iechyd meddwl yn penodol, mae yna broblemau mawr yn codi. A mae hwn falle'n deillio o be wnaethon ni'n westretha efo cyfyngiadau ariannol, y problemau maen nhw'n wynebu o ran gweithredu eu swyddi yn y ffordd iawn. Wasanaeth brawf nesaf. Okay? Wasanaeth brawf. Na, wrth gwrs, mae gwaith maen nhw'n wneud yn anhygol. Right? Maen nhw'n dangos gyda 30,000 o droseddwyr bob blwyddyn, a maen nhw'n gwneud pob math o waith sy'n enfawr o ystyried, wrth gwrs, cofiwch be nes i'n y westretha, cyfyngiadau sydd wedi bod anyn nhw. Right? So maen nhw'n edrych o pobl sy'n drwydded, maen nhw'n edrych o pobl sy'n brawf, pobl sy'n gwneud gwaith cymunedol. Right? Maen nhw'n ysgrifennu adroddiadau i'r llys, maen nhw'n rheoli troseddwyr yn gyffredinol. Right? So maen nhw'n gwneud pob math o bethau which ydych chi wedi gwneud yn gwahanol rhannau gwrs. Okay? A wrth gwrs, maen nhw'n gofalu am lles pobl hefyd. Mae hwnna'n un rhan mawr o'i gwaith nhw. A cydweithio gyda nifer o asiantaethau i wneud hynny. Nawr, y cwyn wrth gwrs ydy, pan ni'n sôn am pa mor effeithiol ydyn nhw, wel, gormod o waith papur a gormod o targedau unigol wedi cael ei gosod. Nawr, mae hwnna wedi newid rhywfaint ers 2020, achos o llawer iawn i gwaith nhw'n cael ei wneud ar y pwynt diwetha gan cymunedau adsefydlu cymunedol, like community rehab companies. A fe wario y Llywodraeth miliynau o bunnoedd yn cael rhain cyrff allanol i wneud gwaith o wasanaeth prawf. Oedd o ddim yn gweithio. Nath o ddim gweithio. Oedd o ddim yn effeithio o gwbl. So, oedd torri off darna o waith y gwasanaeth prawf a roi o'r cwmni yma ddim wedi gweithio gwbl. Hynod aneffeithiol. Mi oedd 18 mas o 21 cwmni yma, dwi'n meddwl os dwi'n ystadeg yn iawn, ond 90% wedyn ni, mae hwnna'n gywir, yn gwbl aneffeithiol. Okay? Wedi methu targedau nhw, wedi colli carcharorion, wedi colli pobl yn y drwydded. Right? So oedd yna broblemau enfawr gyda hwn. So, chi gallu gweld yr ail bullet point hefyd, mae hwn wedi creu problemau mawr. Nid yn unig gwasanaeth brawf nawr sydd wedi gorfod cymryd drosodd gwaith y cwmnïau a sefydlu cymunedol yma. So, mae gwasanaeth brawf nawr, ers 2 flynedd, wedi derbyn y gwaith mae gyd yn ôl, derbyn y gwaith yr 21 cwmni yma, sori. A wrth gwrs, does dim y personel dan nhw'n wneud y gwaith yma. Right? Nawr, da ni'n syrthio nôl mewn i'r cyfyngiadau nawr, so mae hwn yn cyd-fynd, wrth gwrs, nes i wei hynna yn y wers diwetha, byddai'n lot o hwn yn cyd-fynd gyda be wnaethon ni yn y 2 wers. Okay? So mae nifer o broblemau wedi bod yn y gwasanaeth brawf. Yr ail bullet point yn dweud chi bod hyd yn oed pobl sy'n arwng y gyr gwasanaeth brawf, estyn sy'n neud yng Nghymru, wedi beirniadu y gwasanaeth brawf yn nhw'n gwybod lle mae pobl yn cysgu, bod nhw'n colli gafel a pobl. Mae hwn o bosib yn anorfod mewn system lle mae cyllid yn cael ei dorri a problemau enfawr recrwtio staff o fewn y gwasanaeth brawf sy'n codi'r cwestiwn yna pa mor effeithiol. Da ni'n disgwyl yn y fod o dan yr amgylchiadau hynny.
Nawr yn olaf, a mae'n anodd iawn bod yn cwestiynu effeithiolrwydd pan ydych chi sôn am elusennau a charfannau pwyso. Mae'n swnio bron a bod yn anfoesol i gwestiynu be mae elusennau carfannau pwyso yn gwneud, oherwydd wrth gwrs gwirfoddol yw gwaith llawer iawn o bobl sy'n gweithio i elusennau, charities, a carfannau pwyso pressure groups. So mae mesur effeithiolrwydd nhw'n anodd, cos chi'n mesur effeithiolrwydd yn yna beth chi'n disgwyl nhw'n wneud. So gyda gwasanaeth braw, heddlu, llusoedd, mae da ni ddisgwyliadau o ran ei ymddygiad nhw, disgwyliadau o gwasanaeth maen nhw fod i roi i chi. Wel, gyda elusennau carfannau pwyso, generally, ni jyst modd ddiolch am unrhyw beth maen nhw'n wneud. Mae'n anodd iawn bod yn feirniadol iawn. So, cyfyngiadau byddwn ni'n gweud, os deiffyn nhw gwestiwn ar hwnna, di cyfyngiadau yn hytrach na gwerthuso pan mae'r effeithio dyn nhw, cos it's a bit harsh yn nhw. So maen nhw wrth gwrs yn gwneud gwaith arbennig o dda. Mae ydych chi ymddiriedolaeth diwygio carchardai YDC, Prison Reform Trust. Maen nhw'n gwneud sawl ymgyrch i weithio. Maen nhw'n cydweithio gyda sefydliadau fel sefydliadau merched. A maen nhw'n gwneud pob math o gynlluniau llwyddiannus fel gofal nid carchar. I edrych ar ôl y buddiannau carcharorion pam maen nhw yn y carchar ac hefyd gyda carcharion pam maen nhw'n cael ei rhyddhau o carchar. Maen nhw'n cydweithio gyda unlock er enghraifft un mudiad gwthio falle bod chi wedi trafod eto pan ydych chi wedi bod yn sôn o'ch gwaith cwrs. Mae ydych chi'r Prince's Trust hefyd sy'n gwneud nifer o waith da yn y gymuned gyda pobl ifanc. Right? A mae hwn yn bwnc ar wahân. Mae hwn hefyd, cofiwch, yn waith wnaethon chi wneud yn uned 2. Os ydych chi edrych nôl ar gwaith uned 2. So mae'n anodd iawn cwestiynu effeithiolrwydd rhain. Maen nhw wedi cael effaith mawr fel books for prisoners ac yn y blaen. Gwneud siŵr unlock er enghraifft yn sicrhau bod carchardau nawr pan maen nhw'n rhyddhau carchar yn trio trefnu bod nhw efo cyfrif banc tra cyn nhw adael, so mae hwnna'n bwysig iawn. So dwi'n mynd credu gwch chi am effeithiolrwydd carfannau pwyso. Reit, wel diolch i chi am wrando ar hwnna. Nawr, yn y cyflwyniad nesaf, byddwn ni'n edrych ar sut mae 3.3 a 3.4 yn ymddangos mewn papurau arholiadau. Chos yn y bôn, dyna beth chi moyn wneud. Ydy, pa fath o ymatebion dylech chi roed eich cwestiwn yma pan maen nhw'n codi mewn papurau arholiad in practice. So byddwn ni'n edrych ar papurau arholiad o 2019 ymlaen, ac gobeithio os ydych chi'n muno gyda'r trydydd yna, neu gwrando ar y fideo, fydd hwnna o lot o werth i chi. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y cyflwyniad yna, ac gan obeithio welai chi yn y cyflwyniad nesaf. Diolch yn fawr.